Mae rhywbeth special. Sy'n un diwrnod yr un peth. Sain Ffagan, un o atyniadau mwyaf poblogaidd Cymru. Mae'r haul yn gwenu. Mae'n denu mwy na 500,000 ohono ni bob blwyddyn. Dyn ni wrth ein bodd yn dod i Sain Ffagan. Mae'n dda ar gyfer y plant, mae'n dda ar gyfer ni. A pha ryfedd, mae'r safle'n gartre i gasgliad o bron i 100 o adeiladau hanesyddol. Mae'n rhyw daimlad o dawelwch yma. Saving these buildings for the people of Wales. It's the best job in the world. Dros 400,000 o wrthrychau. Hwn yw'r unig un o'i fas sy'n gweithio unrhyw le yn Prydain. A dros 19 erw o erddi syfrdanol. Edrych yn hyfryd. Hyfryd iawn. Yn y gyfres hon, byddwn nhw'n datgelu hanesion unigryw. Straeon personol y bobl oedd yn gweithio. A hel atgofion, dyna pan mae Sain Ffagan yma. Ac yn cael cibolwg ar y corneli cudd. Mae'n gymaint o bethau i ddarganfod fan hyn, bethau newydd o hyd. Si tu hwnt i lyged yr ymwelwyr. Mae casgliad nhw yma yna. Cep fyddwn ni eisiau yna dy. Wrth i ni fynd tu ôl i'r llen. Ie, mae hwnna'n gret. Dwi dwlu bod yma. Yn amgueddfa Werin Cymru. Sain Ffagan. Mae gan bob adeilad ar safle Sain Ffagan stori unigryw. Ac yn aml mae beth sy'n llechu tu fewn yn adrodd mwy o hanes na'r adeilad ei hun. Dwi wedi dod yma heddiw jyst i gael cipolwg ar y lle, dweud y gwir, achos mae'r adeilad yma yn cau am y tymor. Mae mond yr agor am 6 mis y flwyddyn. Mae'n dod yn wreiddiol o Crossin, ger Cei Newydd yng Ngheredigion, ac oedd o'n eiddo i David Thomas, sef teiliwr y pentre. Roedd o'n ganolbwynt i'r gymuned, pobl yn dod fewn yma i gael sgwrs, i glywed y clecs diweddara. Mae'n un o fy hoff adeiladau i, oherwydd dyma un o'r ychydig adeiladau yn yr amgueddfa lle mae'r cynnwys yn wreiddiol i'r adeilad. Mi gafodd ei gynnig i ni gan ferched David Thomas yn 1988. A beth sy'n rhyfeddol ydy pan fuodd y curaduron draw i asesu'r adeilad. Mi gaswn nhw llorio mewn ffordd achos pan nath nhw agor y drws, oedd y stoc gwreiddiol o'r 40au, 50au yn dal ar y silffoedd. Felly pan ddaeth y busnes i ben, ceiwyd y drws a mi gafodd y cyfan ei adael fel rhyw fath o amgueddfa fach. Ar y dechrau, fe oedd yn gweithio yn y tŷ. Cyn prynu adeilad, oedd yn addas i fod yn weithdy ac yn siop. Pan oedd mam eisiau mynd i rwle, oedd ni'n gorfod mynd lawr i'r siop wedyn i dadu o falu ar yn ôl ni. Glentyndod hapus iawn. Y rhan flaen ydy'r wyneb cyhoeddus y siop fel petai. Felly ar y silffoedd y fan hyn, mae'r dillad ready to wear. Felly dillad o David Thomas yn prynu fewn. Oedd nhw'n gwerthu pob math o drigareddau, felly teis, dynion, pethau gwallt, ydafedd, pins, sanau, tights, bagiau, hetiau, you name it, oedd yma. Ond mae'r hein yn hollol anhygoel. Sy'n gwisgo hein heddiw, a hein hefyd. Maen nhw'n fendigedig. Ond wrth gwrs, iddo gwneud dillad made to measure ar gyfer cwsmeriaid lleol. A rhai yn ôl bob sôn yn dod mor bell a Llundain i gael siwts gan David Thomas. Felly, dewis y brethyn, dewis y leining, a draw wedyn i'r stafell ganol i gael ei mesur. Oedd y bobl yn cael croeso gyda mam wrth bod nhw'n dod i cael eu mesur. Nhw'n dod i'r tŷ a cael cacennau wedi wneud gartre. Ac wedyn yn y pen draw mae'r gweithdy.
Dyma'r rhan pwysica, achos fan hyn oedd David Thomas yn gweithio. Felly, oedd gen fo preniau mesur, y peiriau gwnïo, y rhaearnes smwddio, trydan enfawr, gweithio 12 awr y dydd yn ôl bob sôn ar y fainc, yn agos i'r ffenest, a yn draddodiadol, mae teilwriaid yn gweithio gyda'i coesau di croesi, gan iste, fel bod nhw'n iste ar lawr, ac maen nhw'n dal y gwaith yn agos yn eu côl, fel bod nhw'n gallu gwnïo y pwythau man. Yn anffodus, oedd yn had yn dioddi o club feet, a felly o rhaid y fe gael gwaith oedd yn galluogi fe eistedd. Fe ddwedodd e nifer o weithiau bydde fe byth yn deilwr, ond i bai'r trad. Mae gan yr adeilad yma bob peth yn y marn i. Y cynnwys gwreiddiol, straeon personol o bobl oedd yn gweithio ac yn y siopau yma. Mae'n symbol o bwysigrwydd y crefftwr i fywyd yng nghefn gwlad Cymru yn yr 20fed ganrif. Dyna pam mae'n un o'r ffefrynnau i. Mae dyletswyddau Brian Davies yn ymestyn tipyn pellach na fferm Llwyn yr Eos. Mae'n gyfrifol am sawl agwedd o gadwraeth safle Sain Ffagan, a'r gatiau niferus sy'n cael sylw heddi. Mae siŵr dros 20 o gatiau ar y safle, a mae rhaid mi rown bob nawr ac yn y man i weld os eisiau newid y postion, neu newid y gatiau, neu falle bod yr hinsyn wedi dod mas o'r postyn, so mae tipyn o waith rhwng bob beth. Mae'n enno mae gat yn ei steil Sir Aberteifi, achos mae'r tollti'n dod o Penparcau yn Aberystwyth, so ni'n treial wedyn penderfynu beth sy'n mwyaf addas. Gaethon y gat ma di wneud gan crefftwr Ger Llandeilo. Mae lot o lefydd gatiau galvanised a postion harn nhw, ond mae rhaid i chi dreial cael nhw i edrych yn iawn. Mae'r gat i ni wedi wneud yn hunain beth maen nhw'n galw split oak gates, na pan mae rhain yn gweddi mwy gyda benodwydd na gat wedi llifio de. Maen nhw wedi cael hoelion wedi wneud gan y gof wedyn chi'n pligu'r hoelen ochr draw, a wedyn ni'n treial wneud nhw mor gywir a gallwn ni. Mae eisiau hongian gat nowi arno ni yn Cilowent, yn lle'r gat wedd na. Wedd honno wedi bod na sawl blwyddyn, ond mae hwn ar ei diwedd i oes wedyn ni, mae bron y torri. Dyw ddim wedi cael ei dreto, pren gwyrdd fel yw wedyn mae wedi mynd. So bydd rhaid ni ceibo hwn mas, postyn nowi mewn, a wedyn roed y gat nowi ar mynin. Mae'r gatiau a bopeth yn dangos siwt bydde wedi bod yn leweddau yn y lle gwreiddiol. So mae rhaid ni siŵr bod ni'n rhoi y gatiau iawn yn y mannau iawn. Yn y brif adeilad, mae Sain Ffagan yn creu arddangosfa arbennig i gofio drychineb Aberfan. A gyda'r dyddiad agor yn agosau, mae oriel Cymru yn llawn prysurdeb. Shall I climb in? Yeah. Ymlith y dylweddau pwerus sy'n rhan o'r casgliad. Good. Mae yna un sy'n symbol oesol o'r foment drychinebus yn 1966. Dyma'r llun adnabyddus eiconig o'r cloc. Cafodd ei dynnu gan ffotograffydd o'r eco yn syth ar ôl cael ei ddarganfod, mae'n debyg. Yeah, looks good, doesn't it? Really good. Ond nid y ddelwedd drawiadol yma yw diwedd y stori. Mae'r cloc eiconig ei hun yn mynd i fod yn ganolbwynt i'r arddangosfa. Mae'n fraint gweithio gyda'r casgliadau Aberfan yma. Hwn yw'r casyn fydd yn dyla'r cloc bach. Fyddai'n rhoi rhyw man ddarnau o dan y fframwaith mwyn stopo dirgrynu ddod trwyddo pan mae pobl yn cerdded paso'r casyn fel bod y busau yn dal yr amser sy'n atgof o beth ddigwyddodd yn Aberfan. Mae gyflwr
yn weddol fregus oherwydd y damwain sydd wedi digwydd iddo fe yn ystod y drychineb yna fe. Mae cryn dipyn o ddiddordeb yn cefen y cloc oherwydd y llygredd ac ati sydd o hyd ar y cefen. Oh, wow. That's brilliant. Gret bod ti'n gallu gweld y cefn fel yna. Iawn. To actually see the clock and know what it represents as well, it's quite upsetting. Mae'n bwerus iawn I weld y ddau gyda'i gilydd. Llun o'r papur newydd yn ystod yr wythnos y drychineb yw e, a mae rhywun wedi darlunio y rhifau bach mewn mwyn gwneud e'n rhwyddach I bobl I ddeall ac I weld e ar ôl printio. Ond nhw'n gwneud tipyn o'r gwaith yna. A felly mae yna man wahaniaethau rhwng hwn a'r cloc bach sydd o'ch blaenau. A mae'n rhywbeth hefyd, fi rhaid jyst sôn wrth o'r falle gyfalwyr yn bwysi, achos fi pobl falle yn gofyn pam bod y cloc yn edrych yn wahanol. Mi'n siŵr sy'n ni'n gofyn. Good. Yeah. Hwn yw'r unig cloc yn fy ngyrfa o gweithio gyda clocau. Dydw I ddim wedi cymryd I ddarnau. Dyw e ddim yn cerdded oherwydd y llygredd ac ati, ond dyna beth yw syniad cadw'r cloc yn y fe, bod e'n dangos ac adlewyrchu beth ddigwyddodd. A mae'r llygredd yna'n rhan o'r stori. Wedi darganfod bod angen postion newydd ar gat ffermdy Cilywent, mae Brian ac Ian yn mynd i'r goedwig I hela. Ni ar y ffordd lan nawr am Bryn Eryr. Mae ti hanner can erw o goed I gael yma, a wedyn ni'n treol defnyddio'r cod ys gallwn ni. So ni'n gobeithio nawr mae darn o dderi ar y llawr man hyn. Gallwn ni cael digon mas o hwn I wneud y postion. Ian yw'r boi sy'n neud rhan fwyaf o'r gwaith cod yma. Mae e'n gwybod I stwff ar y chainsaw. Mae wedi bod yn neud e dros 30 mlynedd yma. Yeah, it's looking pretty good. We should get 2 gate posts out of it, right? Good, good. Mae ffarm llwyn yr Eos oedd yma cyn dyddiau'r amgueddfa yn gorfod sefyll ar ei draed ei hun yn ariannol. Felly, fel pob cardi da, mae Brian yn cymryd mantes o'r adnoddau naturiol sydd ar gael dros y safle, mwyn osgoi gwario heb eisiau. Spot on fel maen nhw wedi. Mae'r llif yn siŵr I bod ma os dros hanner can mlynedd. Oedd I ma pan dechreuais un o, a mae un I mynd nôl sawl blwyddyn. Ni'n rhoi y pren ar yr llif nawr, a wedyn ni'n wedjo fel lan I wneud siŵr bod e'n ddim yn symud. Sgwario fe off un ochr, troi e wedyn, sgwario'r ochr arall off, a wedyn mesur I gael y lled y postyn I ni moyn. Oedd hwnna'n iawn. Postyn neis dyn ni myna un wedi wneud nhw. It's too good for a gate post. Yeah. £150 worth of post. Yeah, well, that's it exactly. So we've saved that much by just doing it ourselves. We've got that lying around on the floor. Yeah, exactly. Nothing's wasted. Sawdust is used for bedding the poultry down, bedding the pigs down. We'll take out most of the heartwood
And we cut a few stakes out of it, and then it's just the sapwood then will end up as firewood for the buildings. Mae'r pren ma di sychu rhywfaint. Y trwbl yw, os gadw fe ry hir, mae e'n mynd fel harn i dreal wneud twll ynddo fe, neu rhywbeth i roi'r hinches ynddo fe, so mae e'n bach chi'n alw gewn ni mewn nawr yn y diwrnodau nesaf yma. Should last a few years. Yeah. Draw wrth Stiwt Oakdale, mae'r gwaith yn dal i fynd ar yr adeilad diweddara i gyrraedd y safle. Mae ddiwrnod arall prysur ar y Vulcan. Mae'r tîm i gyd wrthi y rendro'r adeilad ar y funud. Gantaw rhan o terrace oedd e'n reiddiol. Doedd ochrau'r adeilad ddim ar agor i'r elfennau, felly ni wedi goffod rendro'r waliau fel fysa adeilad ar ben ei hun wedi bod yn y cyfnod. I ni'n defnyddio calch gan bod e'n fwy cynhaliol, ond mae hefyd yn golygu bod ni'n gallu defnyddio system newydd sbon, lle mae'r render yn eitha trwchus a mae'n llawn corc. Union rhan stwff i chi roi mewn botel o win. It's got fine particles of cork in it, which give good thermal retention. Mae'n atal y gres rhag dianc. Syniad gwych i'r adeilad yma sy'n sefyll ar ben ei hun. Mae'r job plastro yn enfawr. Mae rhaid ei roi 4 cot, a mae rhaid gweithio'n gyflym, neu mae'r cork yn galedu. So mae'r rhain gyntaf jyst yn galch, a wedyn mae'r ail a trydydd gyda corc ynddo fe, a wedyn mae un jyst i orffen e. Felly mae angen pawb i gymryd rhan. There's a few aches and pains in the arms and everything else, you know, it's all part and parcel of the job. It's okay, in small doses. This stuff is okay, it's nice and light, you know. We're aiming to get flush with the bricks on the coin on the end over there. Fi'n edrych mlaen i weld tu fas o'r adeilad wedi cwpla. Be dyn ni'n neud yw cau'r adeilad jyst cyn gaeaf, felly bod ni'n gallu cario ymlaen o'r gwaith tu fewn. So mae'r adeilad yn weledol yn agos iawn i gael ei orffen, so mae'n hynod gyffrous. Mae wedi bod yn wythnos prysur i'r tîm yn Oriel Cymru wrth iddyn nhw gwblhau'r arddangosfa i goffáu drychineb Aberfan. Wedi bod dan ofal y prif gadwraethydd Mae'r Davies, mae'r gist achubwyd o adfeilion ysgol plant glas yn cymryd ei le. Okay. Bydd rhaid newid y goleuadau ac ati, ond mae'n neis i weld e mewn i'r Oriel o'r diwedd i fynd wir. Ac wrth osod o gwrthrychau a'r dogfennau hanesyddol, mae pob modfedd yn bwysig. Could maybe move that further down. Mae cadwriaethwyr fel Mae'r a Lisa allwch chi'n dianc ar ffaith maen nhw yn berffeithwyr. That's going to look wrong now. You start getting paranoid about evening things up to the millimetre. Wedi mawr ffidlan, mae popeth yn ei le. A gyda'r goleuadau wedi gosod, o'r diwedd mae arddangosfa Aberfan yn barod. Ac yma i gael cipolwg cyn bod y drysau'n agor i'r cyhoedd, i'r curadur Ceri Thompson a Gareth Jones, un o'r plant ffodus cafodd ei achub o ysgol pant glas. Oh my goodness gracious. The iconic clock, I've never ever seen this. I don't know if you know, that was made in Ystrad Gynlais. Never? It's a Welsh clock. Wow, it's brilliant. Fi bod yn byw Aberfan ers 6 mis nawr. Cwrdd y pobl, casglu objects a papurau a pethau fel yna. Just i weld yr arddangosfa yn y lle. Rwy'n gret, ynddo? To see this now is emotional. Me and my father, fyddelach. Believe it or not, the only picture I've got of me and my father together. It's so fantastic to see that. O bwys mawr I Gareth, mae'r dogfennau o'i gasgliad personol ef a'i deulu. You've got the Life magazine with there, and football programmes for the Merthyr Mayors Appeal, and all-star charity football match.
They were from my parents' collection that I didn't actually know about until my mother moved house. I thought, well, yes, a good idea now. If they're going to do something about Aberfan, I'd like to donate it here for the whole world to see. Mae'n neis iawn I weld Gareth mor hapus I weld y pethau yn y ces. I'm gobsmacked. Brings back a lot of memories. It's such a fantastic exhibition. The clock, the pictures, the programmes, it's just fantastic. Fi'n gobeithio bod lot fawr o pobl yn dod yma I weld stori Aberfan. Mae llwybrau gledig safle Sain Ffagan yn gatre naturiol i'r ffyrgi bach. Sy'n cludo Brian, Ian a'r postyn gat newydd I ffermdy Cilywent. A hynny just mewn pryd. Watch your toes. That was easier than we thought. Right, mae hwnna di safio tipyn bach o waith I ni nawr, just gobeithio dewn ni ben y ceibor o pisyn sy'n yn y ddeiar mas nawr heb gormod o drwbwl. Hon nawr yw'r iet nowi sy'n mynd ar... sy'n mynd ar yn lle'r gat wedd yma. Right. Mae gwylod yr hen bostyn man hyn nawr yn ein treol I weld y gallwn ni gael hwnnw mas os gallwn ni. Mae'n dod. No. Mae'r biti bo na. Mae Dani. Mae Dani. Mae wysad. Workout. Yeah, he needs to go to the gym. Hopefully the other one will slot straight in. Come on. Right, the drum. Ori. Y pwysau nhw. Put him on the end, Brian. I'll upright him and then we'll have a look at him. Yn edrych yn weddol. Mae wedi mynd mewn nhw. Yn weld yma'r gat yn dod I erbyn yn awr. Hwna ni, hwna'n iawn. Not bad. Oh, he's spot on. Yeah. Cerig nawr yn dyn rownd I wylod ennill siw bod y postyn ddim yn symud. I've been here 33 years. I've probably replaced every post in these gates. It's an enjoyable job, especially watching Brian working hard. It's not very often, mine. Oh, right, yeah, OK. Byddwn ni'n gallu torri pisyn off I benne, wedyn byddwn ni'n rhoi plwm drosto fe, stopo'r dŵr efo'n lawr mewn i'r postyn. Hwn yw'r plwm off yr hen bostyn. O fel chi'n gweld, mae'r wiwerod wedi bod yn hogi danne. Chi'n gallu gweld maint o niwed maen nhw wedi wneud I hwn. Wel, maen nhw'n wneud niwed I lot o bethau rownd y safle. Mae'n gywir nawr fel bydde wedi bod pan oedd e'n rhaid yn Powys. Should last another 20 years. Well, yeah, I think we've put it in for the last time. It'll be somebody else doing it next time. No, that's a good job.